Dawtnak le zaangfahnak he a khat i nifatin kan nunnak lam ah kan hruaitu Bawipa Jesuh kan i min si ko seh. Sunparnak liangngannak zungzal na ta si ko seh. Bawipa a bawi riatnak VKF tonnak va ke na sal hmai ka tua Bawipa na bia cu ka bia kan ka minung sinak le Bawipa thiamnak le hngalnak nin na bia hi Bawipa ka chim ko ko si lai lo. Bawipa na bia hi zeitik hmanh ah Bawipa O thluachuah na pek i Bawipa cu na bia hi na fale nih Bawipa cu na biatak cu Bawipa kan nunpi khawh nakhnga zan caan ah kei chimtu le Bawipa ngaitu kan dihlak ca Bawipa nangmah nih thangchiat ka pe ṭhan ko tiah Jesuh min thla kan cam kan biakmi ka Pathian. Amen. Sin lunglawmhnak tampi ka ngai cang caan ah a ban tawmah na hmai na ka dia kham hi ka minung sinah koi hrimhrim cu khai koi ma cu zong ka cu na hmai kula na Pathian bi hawa hi ka minung sinah koi te ro ngai sihmanhsehlaw hlan ah jikher ko pu ka hring to hai na ka nau te hi ka shu te hi ma a sabau a phui ka lawm te ki kan hi lawm bi ka ma sa do kya rana US ram na Chin unau lana hi lamtu keimah ka simi lana pawlte le nung le nubu le saisa cun hakama Indiana lam ah simi lana hi ka puan phani po le puan phani no le zong amu te cu kha lai lai siama yang hem le zong khan mai cu nai ka lung along ngai te khui le ram na doi ei pakhat le pakhat ka taisan ah ni chan chan na kan bawm chan chan hi ka lung tu hi kan ni mi hi lawmnak i bau kidu than tia mi si pu kom song na ha pu ka pai zong pai zong kana angai tu ka mun thiam pi kau la la nai ka bin te ma ka thai ko nau shu kha zong a thai la mi te dong ka ma nai se man slo ka ska to ma lai te ma hau na ko jo ba ri te ko thiam kau li mi te kha ta du la na ba ha ta ka do Asia lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan caan ah kum dang bantuk in si loin tukum cu hika hin upa te nih group Bible zong ah khan tampi thawng an rak thanh cang i tutan i sermon ding kha tangtar tete khan rak tar hna i ka si khawh chung in he tiah ka zoh ve i Pathian bia ka rel ve i sihmanhsehlaw ka tin le tin lo cu cu tuzan ah na rak theih te lai i Bawi ka tlin lo sual a si ahcun ka tangka kha ka khenh khawh lo sual a si ahcun nanmah tu kha nanmah tu nih khan ah hi a chimh duhmi si tu te a ti tu te kha zaangfahnak tein a ruat tu rak ka thiam hram ti te kha si tikah nawl kan van duh hmasa hna. Kan Baibal chungah kan van rel bantukin pakhat le pakhat i daw usih ti kha tuzan caan ah kan chim hnga ding kan kan si. Dawtnak hi minung nih a fawi bik cem zong a si i kan i har bik cem zong dawtnak hi a si. Tuchan chan hi ka mun ah a rami hi zei ruang ah dah kan rat hi van i hal cio hna usih law cia in khua le ram ka dawt i khuami hna ka dawt ruangah hi ka mun ah ka rat raknak si tiah a timi zong tampi kan um kho kho ko men. Tuzan ni hi ka mun na ratnak zei ruang ah dah si ti hi nangmah tein a phi van i chuah te ve lo na thinlung in dawtnak hi zei na si kan Baibal nih nangmah nih dawtnak na timi zei na si kan Baibal nih tunai kan rak relmi nih dawtnak tiah a timi zei na si ti tu tawi tein kan zohpi hna lai timi van sawm kan hna i zaangfahnak tein caan hi hi a caan kan tet na um sual maw sau tuk hna kei hi biachim ka chim lai tiah ka timi hmanh ṭha tein ca kai tial kai tial in ka chim lai ka timi chim lo ka chim lo ding kai timi vialte ka rak chuah dih i zei fimnak ngei lo cawnnak ngei lo kan ti cu kan chim duhmi bia hmanh ca hmanh kha ṭha tein kan i tial nain kan chim khawh ko lo caah. kan can zong kha sang tuk kan fil sual lai ti kha ka phang caah khan tawi khawh chungin sau bik nai cio chungah chim khawh kai zuam lo i kai zuam lai i. Cucaah cun tuzan chan ah dawtnak kan timi zei hi dah a si? Korin cakuat chuak kan rel bantukin ninih dawtnak kan timi nu le pa, nu le va, nungak tlangval kan i duh kan i dawt hi maw dawtnak tiah kan ti. Silole khua le ram kan dawt, u le nau kan dawt ti maw tuzan chan ah nang nih na na kan Baibal nih a kan cawnpiak. Minung minung holh a phunphun ka hei holh kho ko hnga. Vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngei lo ahcun zeihmanh san ka tlai lo si a ti. Minung nih hin tahchunhnak ah Farsi hi ka nu ti si. Farsi ca nunnak pek hi ka hei ta siang ko hnga. Ka nunnak hi ka ka rai pek ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun san ka tlai lo si. Minung nih kan i pek khawh mi ti cu kanmah minung nunnak kan i pek hi a si. Sihmanhsehlaw a um rihmi cu hika Baibal nih a kan cawnpiak cu cu nunnak zong cu ka rai pek ko ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun cu nunnak ka pekmi cu san tlai lo a si tiah a ti. Cucu dawtnak cu zei si hnga? Minung lei sinak cu nunnak kan va pek a dang pek ding kha um ti lo. A caan ahcun khua le ram ca tiah heh tiah upa te nih khuaidan a kan chiah i khua le ram ka dawt, miphun ka dawt tiah kan ti ko natein upa te nih UCAP upa te nih a caan caan ah kum khat ah dollar 100 thawh ding ah a rak kan fial i cu kan thawhmi dollar 100 cu zai pah in kan thawh cu. Cucu khua le ram na dawt maw kan ti si cun ka dawt ka ti bak lai kan ti cio lai ko. Cu zong cu ka lai pek ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngei lo cu santlai lo si tiah ti. Hika Korin cakuat chung i kan hmuhmi hi cu dawtnak cu zei hme si hnga? Hawi a phunphun zong ka hei thiam ko hnga. Dawtnak ka ngei lo ahcun santlai lo si tiah a timi cu dawtnak cu i ruah ti hna si ti duhmi si. I voikhat cu nu le va an um i cu nu le va a ummi an nu kha nau a ngei. Thanawk a theih i a va ding cu nga na hring ka duh tuk ee tiah a ti. Aw tiah kan nu ngahring na duh tuk mi a si ahcun ka va kal lai ta tiah ti tiva nga tlai kan i nga a nupi nih a duh tuk mi nga tlaih ding ah bawm he a kal i cu a va cu nga hmanh tlaih man loin nga tlaihnak ding ca ai mi bawm nih a tuak i a hmai vialte an nupi he an an i um hlan i a dawhnak vialte cu cu bawm nih cu a hrawk i a hmai vialte cu zoh awk ṭhalo bak in a tuah. I cu mah cu bawm nih a buak i inn ah a tlung i voikhat cu cucu biatak a si. A sisawh tuanbia sisawh a si lo. I Rangoon lei in pakhat pa kha rak tlung ti si an khua. Mirum muidawh a si. A rak tlung tikah an va le mah pa nih cun a rak tlung nih cun cu hna inn ah cun a va leng tikah cu nungak nu cu ai dawh taktak ti si. A rak i dawh tuk i cu mipa nih cun ani a rak duh. Khoi nan pa te tiah vun hal tikah a pa kha inn chung ah aw hi hi maw nan pa si tiah ban a tlaih i a hnu ah cun cu khual i a rami le cucu nu cu an i an i duh i rengpui cun an ti a si. Minung le minung kan i dawtnak cu ruah hmanh u le nang hna. Kan. Kanmah caah kan va a va a si komi amah caah heh tiah rian a ṭuan i a cawmmi a si khawh chung cu a nupi a simi a lungtlinnak ding ca he ti ai zuam i amah caah a nunnak le a muisam vialte rawk dih cikcek in a ummi pa cu cu mirum pa he an tak. Minung le minung kan i duhnak, minung le minung kan i dawtnak cu u le nau hna ruang a ngei lo. Ruang a ngei. Minung le minung kan i duhnak cu ruang a ngei. Kan i bawmh khawh lio, kan i chan khawh lio, kan i tuahpiak khawh lo ahcun ai thei bal, ai hmu bal lo ti kan i daw tuk hna. Sihmanhsehlaw cu kan i tuahpiak khawhmi le kan i bawmhchanh khawhmi a dih hnu ahcun kan dawt tukmi kan hawi kan kom kan u kan nau hna minung kan i ṭhen i kan i hawm. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawtmi cu ruang a ngei lo. Hallelujah. Cu dawtnak cu Bawipa dawtnak si. Bawipa nih a kan dawtnak cu nangmah le keimah zeihmanh tuah khawhmi kan nei ti lo. Misual, u le nau, hawi le kom, khuami ruammi hmanh nih hlawtmi, kaltakmi, zeidah rel lomi kan si ko mi zong Bawipa nih cun a kan dawt ṭhiamṭhiam. Hallelujah. Cu dawtnak cu zeihmanh tak khawh lomi cu dawtnak a si. John kuatkhatnak John a ngan pali relnak 16 ta ka vun rel hman lai. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu a kan kan hngalh i kan zumh. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a ummi, a chungah Pathian a ummi a si. Pathian cu dawtnak a si. Tuzaan caan in minung kan i dawtnak men hi si lo. U le nau hna, cu dawtnak a simi Pathian cu na ngeih cang maw? Cu dawtnak a simi Pathian Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun thil na tuahmi paohpaoh hi zeihmanh santlai lo tiah a ti. Keimah nih ka timi si lo, Baibal nih a chimmi si. Khua le ram hna caah heh tiah kan i pek, upa rian hna kan ṭuan, thil ṭha si tiah kan ṭuan ko na tein Bawipa na theih lo ka theih lo ahcun cu kan tuah cu pakpalawng a si ti. Cucu Pathian bia si. Keimah nih ka timi si lo. Cu dawtnak a simi Pathian cu Jesuh cu na ngei taktak cang maw le nang hna? Na tuah khawh lo cun heh tiah na tuah ko lai na tein a donghnak ahcun cu na tuahmi Pathian dawtnak biatak te na theih lo na cohlang lo ahcun na cohlang lo i na tuahmi na tuahmi vialte cu a donghnak ah cu na tuahmi vialte cu na ngaihchiatnak ah an canter ti lai. Nai peknak vialte cu cu lio ah khakha lio ah cucu ka tuah khakha ka tuah tiah na dongh lai i a donghnak ah cu na tuahmi cu na minung hoi hna nih na lung an tlinh lo ahcun cu ṭhatnak ka tuah na timi cu a donghnak ah na ngaihchiatnak ah an cantertu thil an cang lai. Cu dawtnak taktak a simi Jesuh Khrih na ngeih taktak a si ahcun na tuahmi hi na minung hawi nih zeihmanh ah an theihpi lo zongah a ka theihpi cu Bawipa ka ngei ti kha fiang tein na hngalh lai i na tuahmi vialte kha lungtho si ti na tuah khawh lai. Hallelujah! Cucu Pathian dawtnak taktak cu si. Cu dawtnak a simi Pathian cu na ngei taktak cang maw le nang kan ngei taktak cang maw? Cu dawtnak a simi Pathian na ngeih lo ahcun vawlei cung kan nunnak lam tluan ah hin lungdonghnak in a khat i duhkim lonak in a khat i soiselnak in a khatmi vawlei a si. Cucaah cun minung le minung kan i dawtnak cu ruang a ngei. Thil ṭha kan tuah khawh ruangah kan minung hawi hna nih a kan dawt i thil ṭha kan tuah khawh ruangah. hawi le kom hna kan ngei i cu minung le minung hna kan i dawtnak cu kan i dawt lio te ah kan i dawt i thil ṭha kan tuah khawh lio kan i dawt hna i cucaah cun nihin ni ah thil ṭha a tuah khawh lomi na si cuahmah ko lio zongah Bawipa nih cu an dawt. Minung hna i kan nunnak nih cun kan hawi kan kom hna hi ka tahchunhnak ah UCAP ah phuaisi ah upama minung hna kan ziat cu UCAP ah phuaisi ah kan ummi kan tuah i cu a um lomi hna cu a fawinak in zohkhenhnak zong a zei paoh le hika law nih kan neihmi ah khan zeihmanh zohkhenhnak ah a hmu kho ti lo. Cucu minung kan si a si. Minung nih kan suaimi, minung nih vawlei i a kalpimi si. Vawlei i a kalpimi phung a si. Zeiruang ah dah cu a phuaisi a um ve lo cu ta? Zeihmanh a thawh ve lo tikah zo zong a si ve lo i zeihmanh zong kha zei ngaihchiatnak sungzatlaknak a ton zongah khan khuami a si zongah zoh a si lo. Zeiruang dah cu chungah um lo caah minung nih kan kan timi si. Sihmanhsehlaw ni ni ah nangmah le keimah zeihmanh thil ṭha kan tuah kho lo i zeihmanh dirhmun zeihmanh zeirel lo in kan um cuahmah ko lio zongah Bawipa nih cun a dawtnak vel ah hin Bawipa dawtnak vel ah hin ahohmanh ai tluk lo ti an um lo. Ahohmanh misual bik zong kha cu dawtnak a simi Pathian vel ah cu kan i tluk dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan herh taktak mi si. Cu dawtnak a simi Pathian cu na ngei taktak maw? U le nau hna. Ni ah dawtnak dawtnak tiah kan ti ko na tein dawtnak ti chim lo a tling hmanh kan tlung co men la rih lai lo tiah ka ruah ti si cu. Cu dawtnak cu ho si hi kan fiang taktak cang maw? Ni ah pulpit cung in dawtnak pakhat le pakhat i daw ti hi a fawi ngaite. Hika cung in chim cu a fawi ngaite. Sihmanhsehlaw cu dawtnak cu aho na si? Cu dawtnak cu nang teh kei teh kan ti co taktak maw? Kan ngei taktak cang maw? Timi tuzan caan ah i hrawm ti ka duh i cu si caah cun ni ni ah a phuasi chung zongah siseh, ni ni ah community chung tete zongah siseh, Khrihfabu chung zongah siseh, innchungkhar zongah siseh, cu dawtnak a simi Pathian kan ngeih lo ahcun ni ah kan tuahmi vialte cu nu le va kan si zongah minung kan si. Kan tuah lio ahcun pakhat kan tuah piak lo cun tahchunhnak ah vanvan pa nu le innchungkhar kan si. Ka duhnak a ka tlim i he a si khawh chung a duhnak ka tlim. Sihmanhsehlaw ka duhnak a ka tlin lo ahcun cu ka tuah piak ciami vialte cu ka chimh dih a chimh dih le cu lio ah kha lio ah cu ka tuah cu na tuah he tiah minung le minung a hnu ah kan cu minung kan minung nih kan ngeih khawhmi cu a sang bik cu dawtnak. Cucaah cun u le nau hna, khuami hna hmunkhat te rian kan ṭuan khawhnak ding caah a pakhatnak a herh cu cu dawtnak a si. Cu dawtnak na ngei lo ahcun a sau kan kal khawh lai lo. Kan kal cuahmah lio zongah kan lam a tluang lai lo. Cu dawtnak kan ngeih a si si ahcun kan i hruainak ah pakhat pa chambau nih kan hmuh si ahcun minung kan zia cu pakhat pa cu tiah kut sawh kan hmang. Sihmanhsehlaw cu dawtnak a simi Pathian kha na ngeih a si ahcun ni ah cu dawtnak cu in khawh lomi zong a ngei lo i ngaihthiam khawh lomi zong a ngei lo. Cu dawtnak biatak a simi Pathian kha na ngeih a si ahcun na hawinu na hawipa nih pakhat khat thil sual tuah sual zongah ngaihthiam khawhnak nun na ngeih lai. Cu dawtnak kan ngeih kan ti a caan ahcun kan hawinu kan hawipa zeitik ah dah a sual lai i ka sawh lai tiah a bawhmi zumtu tam kan si. Cucu dawtnak kan ngeih kan si hnga maw? Baibal chungah Korin cakuat chungah kan rel bantukin dawtnak cu In khawhmi in khawh lomi zeihmanh a ngei lo a ti. Mi hna chuah zong a hmang lo a ti. Zumtu kan si kan ti na caan ahcun mi hna chuahnak kan hmang. Mi sualnak ngaihthiam i tum loin an sualnak zeitindah ka chim te lai ka sawh te lai ti lawng kan hmuh i kan bawm hi cu dawtnak a simi hi a simi Pathian hi kan ngei taktak hnga maw ti hi tuzaan caan a rami kan dihlak check ṭhan hna usih law. Cu dawtnak kan tinco rih lo kan ngeih rih lo a si ahcun Bawipa sinah kir ṭhan hna usih law. Dawtnak a simi Pathian hi kan ngeih i kan ngeih a si si ahcun innchungkhar kan i hruainak ah Khrihfabu kan i hruainak ah khuami hna kan i hruainak ah kan rianṭuannak ah hin cu dawtnak nih cun in khawh lomi a ngei lo i kan lam a tlawng thluahmah ko lai ti tuzaan caan ah tawi khawh chungin Pathian bia i ruah ti hna usih tiah ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah than kan pek ko seh. Amen.